Taẓuri n teklut neɣ la peinture artistique mačči d ayen isehlen, u mačči d menwala i tt-ifehmen. Axxam n yidles Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Uzzu yettawi-d akka di tikkelt ar tayeḍ inaẓuren n teklut akken ad d-sseknen tafelwit-nsen neɣ les tableaux-nsen. Meɛna lɣaci ur d-rezzun ara s waṭas akken ad walin ayen icebḥen u baṭel, mebla ma yella d lbaṭel. Nemlal-d yiwen gar yinaẓuren-agi iqeddcen di teklut, Mass Ḥmed Ḥazen, nesteqsa-yawen-ten-id ɣef leqdic-ines, a s-id-nsel. Kečč yella wid yettaɣen kra neɣ? Ur ttaɣen ara parce que le prix les arrange pas. Ilaq yesbes n Rebbi d la photo. Am la photo. Am la photo, hidɣer 70 000, 80 000. Tura nekki dagi le moins cher dagi, zemreɣ ad k-d-iniɣ 3 millions, 4 millions, oui, dernier. Llan wiyaḍ ḍelmen d 10. Llan wiyaḍ ur zmireɣ ad ten-zzenzeɣ. Par exemple, wagi i d-walaɣ dagi, wagi je peux pas le vendre. Jemɛeḍ iman-ik. Jemɛeɣ iman-iw, aṭas i jemɛeɣ iman-iw. Xaṭer yesɛa lmeɛna tudert. Yesɛa, j'ai un attachement ar ɣur-s. C'est une partie de moi. Acḥal i tettɣimaḍ deg uṭablu akkagi? Ttɣimaɣ, tout dépend. Zemreɣ ad qqimeɣ 2 mois, zemreɣ ad qqimeɣ 3 mois, zemreɣ, oui, yiwen. Ttɛeṭṭileḍ quand même. Ttɛeṭṭileɣ, parce que des fois, ttɣimaɣ 2 jours, 3 jours, ur tuciɣ ara. Parce qu'il y a une partie, elle n'est pas sec, ad teqqur la peinture-nni, ur tezmireḍ ara ad tkemmleḍ. Ur tezmireḍ ad tkemmleḍ. Ça veut dire que tu dois attendre. Mass Ḥmed Ḥazen, n tama n Bni Dwala, yettidiren neɣ yettɛicen di lǧemɛa n Ssarij, i tɣiwant n Meqleɛ, yerra lwelha-ines tineggura-agi-nni ar wexxam n Leqbayel akked tudrin n Leqbayel. Ɛla ḥsab-is, lebni i d-yettilin di tudrin yetteddu ad yessenger lebni aqdim. A s-id-nsel. Uɣaleɣ kan le paysage kabyle, parce que j'ai remarqué belli les villages kabyles, ils vont disparaître. Tuddar tura tiqdimin, ixxamen iqdimen ɣalin irkelli, d'ailleurs. Je vais faire le patrimoine-inu, je suis de la région, je vais faire le patrimoine, je vais faire des villages kabyles, des maisons kabyles. L'environnement diɣenni. L'environnement, le paysage, dagi xedmeɣ, ça fait 4 ans i xedmeɣ ḥaca le paysage kabyle. Yugi yeffeɣ. Umbeɛd ma tettɛeggic kra lxedma-yagi? Nniɣ-ak ttgilina, ça se vend pas. Bac ad ten-yaɣ yiwen, dernièrement yuɣ yiwen, un écrivain fell-i, c'est un écrivain. Yuɣ fell-i une toile, kan yesɛa ara, yettaɣ ara ula d netta. Ça veut dire, tout dépend, win yefkan azal, la peinture, yezmer ad tt-yaɣ. Oui. Mais tura, lɣaci lhan-d kan d lmakla, d llebsa. Tesɛiḍ leqdic nniḍen i d-tawiḍ tudert-ik akka? Bien sûr, xeddmeɣ, je suis un fonctionnaire de la wilaya. Ah, très bien. Dagi, la wilaya n Tizi Uzzu. La wilaya n Tizi Uzzu, oui. Mazal ara aṭas, mazal 5 ans ɣer la retraite. Donc, tagi-nni ternuḍ-tt akka. Tagi d zzyada, tagi d lmawhiba-inu, c'est un don yefka Rebbi subḥanahu, ḥemdeɣ-t, cekkreɣ, xeddmeɣ-tt avec plaisir, akk. Des fois, qqimeɣ 8 heures, 8 heures dans une peinture, ur ḥebbseɣ ara akk. Swiɣ même pas lweqt amek ara iɛeddi. Donc, kečč ur tkeččmeḍ ara internet aṭas? Ur keččmeɣ ara internet. Amer d lebɣi, inaẓuren n teklut neɣ les artistes peintres, am Ḥmed Ḥazen, ad ttafen afus lemɛawna ɣef ulama ar srabes n ddewla akked tɣiwanin, s tuɣin n les tableaux-nsen, imi deffir-nsen am wakken yeffer ayen icuban amezruy, amezruy uzekka. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.